Daniel Kaka. Mu mamo utuvangidi, kadi ntangu ye lokola ya nona lufuma, lufula kio Thérèse. Wayiza ku nsi a ntangu mu kwiza lungisa nsilulu zozo wasila, nge mvangi. Bwabu ntangu ye lokola ye yandi. Wizidi ntangu ni mwela. Nzeyi dio vo mwela wuna va moko ma nge, Tata Kimbangu. Nitu yoyo si yenda mu ntoto, kadi mu ntoto to. Kieleka mu ntangu a lokola eto. Mono mbila Nzambi kieleka. Va kanda edi dia Kipuli muna luvila lwa Lisi. Mu lenda lombela nona lufuma. Kadi weti kwiza. Kieleka ka tusisidi kwiza. Telele bakala. Mika mia mbwatu alekela ku masisi. Kieleka mu ntangu a lokola kika kubili diaka. Nzele vo lendo kia balongi. Twali ya nkuza zo zakala. Mu diatila lendo kiakio kia mbi evo kia ntondo. Tata ntangu, lokola kiakio. Ndombele mpeve zazo za ntondo za sumba zakala na mpeve ya lulendo. Lukanikina, lusakika, yambula dila. Luyambula dila. Mbe ya luvana nkuwa ngele kwa tata, ngele baka ngolo zaku. Ale ntawa nenda salo. Ngele kuba kwa tata. Mono mu kuvingila kina. Kuna ndembo kwa kunjanka. Bayanga bangina kadi makulu sa tuma mu lungana mu me. Anu kadi yengo. Nkumbu a Kimbangu kaluvi. Nata mwinda fulu kina kiwa yikama. Kiakuke. Esile ikwe. Ele kondo. Kasi kadiambu. E mono mu nzila ndembo mu kwenda mu ketuka. Ya ntamono kile za kwenda na mu kameno ya nkaka ko. Kameno ngo zifweti kwiza kansi ntamono ove kameno yo unata yo kila yo. Kadi mono ndona ntangu ifweni, ye. Mana tasu. Ngele nwana mvita. Kidiulu ko. Ngatu yekala wakangama. Kina wakangama. Wakutu kwa kembo. Kukulu nina, kukulu si. Kalukadi yebo. Yebo. Ngena yena ngena. Kivovele diambu. Kolela te, kolela te. Totiki cercueil yango moko. Voilà, tozala un peu attentif. Mama Ndondo Leko. I dina. Tuzolele tanga biographie. Je disais, mama oyo alali, kombo na ye Lufuma. Postnom Lufulatu. Prénom Thérèse. Voilà. Mama Thérèse abotama na mboka Kivuza. Village Kivuza, côté tozokende juste kokende kokundela ye. Village Kivuza, oyo bayebi, bayebi, na nzela Mwala Kinsende, na 92 ans. Donc, 92 ans, vraiment, c'est à féliciter. Yango nakosenga tobetele maboko ndenge aza wana te, ce n'est pas donné n'importe qui. Merci beaucoup. Koko Lufuma abotamaki mpe na papa na mama. Papa na ye, kombo na ye Mapanzi Joseph. Mama na ye, kombo na ye Ngusu Hélène. Malheureusement, bango mibale mpe batika biso. Azalaki marié. Koko Lufuma wana alali wana, azalaki marié. Mobali na ye, kombo na ye ezalaki Koko Jean-Pierre Lubaku. Baboti sept enfants. Bana sept. Na bana sept wana baboti cinq filles et deux garçons. Tous sont en vie. Ndenge azalaki wana, azalaki koko moko kibonso kibonso te, nde tolobaka na Kikongo. Liboso oyo azwi la baptême, soki boyebaka te, lelo boyeba, eza Armée du Salut. Yandi muna kabakila baptême, koko Lufuma walali wana. Après Armée du Salut, on disait qu'on piqué par quel moustique? Ye na ata oyo basusu, koko Lufuma aboti bana. Bana wana abotaki, baboti mpe bana. Donc, batekolo, disons, ya koko Lufuma. Mpo na batekolo, koko Lufuma, na minute oyo, batekolo nyonso bozomona, y compris na babiso oyo, bankaku nganda mena. Donc, au total, tozali 27 ntekolo oyo atiki. Koko oyo tozolela lelo, tozopesa ye mbote na ye ya suka. Ndenge alali wana, totobimisa ye lelo. Lelo, le 8 juin, mais faut toyeba ndenge aza wana, akufaki le 17 mai 2024. Donc, akufaki mois passé na 22 heures. Donc, voilà un peu mpo na makambo etali biographie ya Koko Lufuma. Nasengi une fois encore, tomeka kobetela ye maboko, akende kopema na kimia solo. Mbanza Ngungu. beno babombe mono iluvwidi, mu lupangu lwame ya nlongo ilusisidi. Lutoma vwanda ye lulunda mambu mame. Mono kisisidi muntu kufuta ko. Se luwe, se luwe, se luwe, se luwe. Konso kanu kaka ko buna kizoba kiani. Lutoma wa. Se luwe, se luwe. Mono ngiele lusala ye luvuvamu. Ngiele kwa tata, ngiele baka ngolo za mpa. Kadi ntangu ame ya sala ilukidi. Beno babombe mono ye luvwidi, ku lupangu lwame lwa nlongo ye lusisidi. Lutoma vwanda ye lulunda mambu mame, mono kisisidi muntu kufuta ko. Se luwe, se luwe, se luwe. Konso kanu kaka buna kizoba kiani. Lutoma wa. Se luwe, se luwe, se luwe. Buna kanu kaka buna kizoba kiani. Beno babombe mono iluvwidi. Mono iluvwidi. Ku lupangu lwame lwa nlongo ilusisidi. Lutoma vwanda ye lulunda mambu mame. Mono kisisidi muntu kufuta ko. Se luwe, se luwe, se luwe, se luwe, zola se ko bensalo ka luyoyi ko. Batekolo. Bangidi. Batekolo. Beno bamama kiese. Kiese bu ngina mu Yesu. Ngina mu Yesu, ngina mu Yesu mayangi. Bamama kiese. Kiese bu ngina mu Yesu, ngina mu Kimbangu, ngina mu Yesu mayangi. Oh, kiese. Kiese bu ngina mu Yesu, ngina mu Yesu, ngina mu Yesu mayangi. Lusisa nzila, lusisa nzila, beno babonso. Ambela Nzambi. Tombuka ye vutula matondo, mpasi vo lwalangula nitu ame ya kinsuni ye kwenda mu mbanza. Tusambila. Wa nlongo, wa nlongo, wa nlongo mu Kayengele. Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu. Tuvutudi diaka funda ye funda dia matondo kwa zingunza ye zindona zazonso zanunga ku nsi ya Kongo evo mu Afrika dia mvimba. Beno lukutukebanga tuka lumbu kiokio tubutukanga, ye bonso tulweke mu lumbu kia unu. Na dede beno lubombele, ndona Lufuma, tuka lumbu kiani ki kabutuka, ye te mu lumbu kiokio kafwa, bwabu ntangu e lokola ifwene. Yoyo tuzolele kwenda vutula nitu mu ntoto, kadi mu ntoto yatuka, mu ntoto yavutuka. Matondo ye matondo kaka tuvutudi, kadi i nkembo wa nsuka. Bu tubutukanga dikalanga kiese, bu tukwelanga kiese. Kieleka ki mu lumbu kia lufwa, kwa banlongo bu banungini dikalanga kiese, nkembo mwa zulu. Kwa beto bantu mu kinsuni, tukendalalanga kadi mpasi mu vambana ye ndondo lukele yani. Mu diodio Mfumu tuvutuka funda funda dia matondo. Nzedo babingi bena vava batukidi mu malo ka malo, mu zimbanza ka zimbanza. Bu basisa zimbanza zau mu kwiza kabula kiadi ye beto Mfumu, nge mpe ubakeba ye ubabomba muna mvutukulu zau, mu bifulu basikilanga. Sumbula e vonza bia mbeni nkadi a mpemba biabio biakala na pi mu lendo kia nge Mfumu Kimbangu. Ndangununu a nitu ya ndona Lufuma, ye tula muna dibulu Mfumu tutwadisa, kansi beto ka tukitwadisi ko. Tulombele mpeve ya nlongo yi wasila nsilulu va kati ye mbanza eyi ya Taso. Bika nsele yoyo mpe ya kimpeve yatelama. Babo ba wasila dimbu, batelamisa kiaku salu kiamoneka va ntenda nkongolo. Mfumu ame, ntangu yayo isidi, tusisi kwaka kwa beno banlongo. Matondo ye matondo kaka tutata mu vutula bwabu nate kwele mvu. Tulombele mamonsono mu nkumbu a Tata Kimbangu. Tusikase diaka. Tata Kimbangu, muna ndulu za kieleka. Tata Kimbangu, muna ndulu za kieleka. Kinami ye kunsonga ko. Loba Tata kiese. Kiese. Mwini mfumu za ngolo, mwini malavu, biabio biluveni, e meso kumona ngome. E ngeye tata ngunza walumweni kweno e mauna venge mazono ngunza zeimo. E ngunza pelo dia nene dio. Nzambi tula nungu mama nge mpasi twayimbi. Si yavelela tusinga kwe. Mais nitu ya kinsuni kwani yo yivutukanga mu ntoto. Kansi kimpeve tela mene. Ngieti kamba lusisa nzila. Ye bafwa ye bamoyo. Nkulu zani zitombokele. Visa vo, weti zinga ku nsi ya ntangu. Zaya bu weti dia. Pesa Armée. Pesa. Obima na mbanza.